Hop, sige, ako. Sige, dito ka. O, gilid ka konti. Didikit dyan ah. Sige, yun lang ha. O, sige. Ganda ng under, Brad. Yan na, mandar na, Brad. O, yun ang pagbuktsin natin. Yan, mandar na. Buksan natin yung langis. Munisipol yung turbo, Brad. Ha? Munisipol. Yan na. O, walang talsik. Langis, stick. Oh, wala. Ayan, Brad. Baka dumikit mo na. Ganda, Brad. Sinisipol, oh. Ayan na. Turbo yan. Yan ang turbo niya, oh. Yan. 6 speed yan. 6 speed. Yun na sinahanap mo. Yan, oh. Ganda umandar. Okay? Okay. Ayan, Brad. Okay, ano na tayo? Okay na. Ano na lang to, Brad? Pambayad na lang kulang. Yan, nakakakuha tayo ng maganda. Oh, okay. 6 speed yun, sakto sa hinahanap mo. 6 speed yan. Ayan, oh. Ilisin na lang, papalitan. Brother, you can change fan blade, brother. Good condition. Engine. Yes, bro. Change the blade lang daw. Blade! It's okay, no problem. Okay, You can change blade, brother. That one, no? For GG to bro. What is Oh. you start? 4HG pa raw.